Danmarkimi angajoqqaat piginnaasaannik naliliisarnerit kalaallinut maajip aallaqqaataaniit atorneqarsinnaajunnaarsinneqarpoq. Pinngitsaaliillunili meeravissianngortitsereernerit inatsisip nutaap allanngortinnavianngikkaa Københavnimi akerliussutsimik takutitsisut isumaqarput. Suliat matoqqagaluarpataluunniit aamma nutaamik nalilersuiffigineqartariaqarput. Maajip arfernganni Qanoruumi nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Danmarkimi kalaallit meerartaasa angerlarsimaffiup avataanut inissinneqassatillugit angajoqqaat piginnaasaannik naliliisarnerit, tassa FKU, kalaallinut maajip aallaqqaataaniit atorneqarsinnaajunnaarsinneqarpoq. Inatsilli nutaaq naammaginanngitsoq akerliussutsimik takutitsinermi peqataasut isumaqarput. Erninnguarput massakkut tallimanik ukioqarpoq, arfinililiissaaq. Ullut 17-iinnaat ilaginikuuarput. Ulrik Olsen Johanne Olsenillu ernerat tallimanik ukiulik 2020-mi inunngutsiaannartoq pinngitsaaliissummik meeravissianngortinneqarpoq. Erninnguarput angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikuuvoq meeravissianngortitaalluni qallunaajunngitsunut. Ilumut anniseriaannaavaat, annernaqaaq, kamannaqaaq. Christiansborgip silataani ippassaq ataasinngornermi akerliussutsimik takutitsinermi peqataasut 30 missaanniittut peqatiginissaat pisariaqarsimasoq Johanne Olsen oqarpoq. Soorunami misigissutsikkut ilungersunaqaaq. Kia meeqqagut pillugit sorsussagami, uagut sorsutinngikkuttaaq. Ja, misigissutsikkut artornaraluaqaaq. Attortinnaqaaq assut qamuuna, oqimaaqaaq. Danmarkimi angajoqqaanut nalilersuinermut atorneqartartoq FKU kalaallinut maajip aallaqqaataani inatsisitigut atorunnaarsinneqarpoq. Taarsiullugu Danmarkimi kalaallit oqaasiinut piorsarsimassusaanullu immikkut ilisimasalinnik suliaqartussanik suleqatigiinnik pilersitsisoqarpoq. Suleqatigiit suliat 460 FKU atorlugu meeqqanik inissiisoqarsimaneranut tunngasut aamma misissussavaat. Meeravissianngortitsinermi aalajangiunneqareersut suliareqqitassanngortitsinermut ilaanngimmata Johannep Ulrik Olsenillu suliani 460-iusuni suliareqqitassanngortinneqartussani ilaanngillat. Tamannalu naammanngitsoq akerliussutsimik takutitsisut isumaqarput. Pinngitsaaliissummik meeravissianngortitsinerit aamma misissorneqartariaqartut taakku isumaqarput. Suliat tamarmik assigiimmik suliarineqartariaqartut. Imaanngitsoq suliat ammasut oqinnersiorlugit suliarineqassasut. Suliat matoqqagaluarpataluunniit aamma nutaamik nalilersuiffigineqartariaqarput. Kukkunerpassuarnik sagsaktinik imaqartuni allaaserineqartuartartut angajoqqaat piginnaassusaat, meeqqat piginnaassusaat, ilumuunngitsut, eqqortuunngitsut, arlaleriarlutik advokatininngaanniit aamma oqariartuutigineqartarput. Iluarsiiffigineqassasut, kisianni iluarsiiffigineqarneq ajorput, angerlarsimaffiullu avataani inissiinerit atatiinnarneqartarlutik. Peqatigiiffik Mapimiit suliat eqqaaneqartut KNR-imik misissorneqarnikuunngillat. Københavnimi akerliussutsimik takutitsinermi Johanne aamma Ulrik Olsen siullermeerlutik akerliussutsimik takutitsisuni peqatalinngillat. Taakku allagartarsualiartik nassarlugu peqataapput. Neriuppugut ammaassissasut, neriuppugut taamani takkuttarnigut, nuisarnigut, iluaqutaassasut neriuutigivarput. Artornaraluaqaaq kisianni neriuppugut. Danmarkimi kalaallit meerartaannik allamut inissiinissamik naliliiniarnermi angajoqqaat kulturiat oqaasiilu eqqarsaatigalugit apersorneqartarnissaannut taamaaliornermullu nutaanik najoqqutassiornissamut naalagaaffik ukiuni pingasuni agguarlugit atugassatut 7,8 millionit koruuninik illikartitsivoq. 28-nik ukiulik Najaaraq Mathiussen Nuummut erniartortussaagaluarluni timmisartumik aqqutissaqanngimmat Upernaviup eqqaani nunaqarfimmi ernisariaqarsimavoq. Sulilu maannamut nakorsiarsinnaasimanngilaq. Najaaraq Mathiussen nunaqarfimmi Nuussuarmi maajip aallaqqaataani nukappiaqqamik ernivoq. Ajunngilagut. Pilersaarutit malillugit Najaaraq Nuummut erniartorluni aprilip 24-ani aallartussaagaluarpoq. Tamannali pisinnaanngilaq. Timmisartitsaqannginnerput pillugu. Nunaqarfimmi napparsimaveeqqamik arnasariaqarsimallunga. Najaaraq maajip aallaqqaataata unnuaani nallisitsisarluni ilualliulersimavoq. Upernavimmi peqqinnissaqarfimmut saaffiginnereerluni nunaqarfiup napparsimaveeraanukaqqussaavoq. Nallisitsinerillu sakkukilliartorsimanngillat. Ingasakkaluttuinnalassatsa. Ambulancerteqarsinnaananili. Taava eqqissisimaqqusaagama asiliinnakkutigineqarlunga. Taava unneriataarpoq ullaakkut. Nuussuarmi napparsimaveeqqami sulisut marluk allallu sulisuunikoq ikiortigalugit ernivoq. Ilinniarsimasumik nakorsaqarnani ernisussiortoqarnanilu erninissaq ernumanaqqaarsimavoq. Aallaqqaammut annilaanganarpoq. Ila timmisartumik ilaarneqarsinnaanata arlaannik ernisinninnik pisoqariataarsimagaluarpat kiloorujussuarsimagami imaluunniit erneq arlaannik qanoq ilisimagaluarpat timmisartumik ilaarneqarsinnaanngillat. Kisianni qujanartumik atorluaavoq. Ernineq ingerlalluaraluartoq napparsimaveeqqarfimmik anginerusumik pisariaqartitsineq tassunga killeqanngilaq. Ernereernermi arnat illiaat matuniarlugu iluminnilu aanaartoqarpat unitinneqarniassammat nakorsamik kapineqartarput. Taavali uanga kapitittariaqaraluarlunga ernereerninni 48 tiimit qaangiutinnginnerani suli kapitinneqanngilanga. Pilersaarutaasut malillugit Nuummi erninissaq Najaaqqap toqqissisimanartinnerugaluarlugu Nuussuarmi erninini aamma immikkuullaassutut misigaa. Nuannerpoq. Soorunami aallaqqaammut eqqarsaatigalugu nunaqarfimmi erninissaq ernumanariarluni. Kisianni aamma misigisaallaavoq. Nunaqarfeeqqami nammineq ernilluni. Qujanartumik peqqinnguullunga. Najaaraq Mathiussenip oqaatigaa maanna Upernavimmut nakorsiarlutik aallarnissaat maajip 13-ianut ullulerneqarsimasoq. Gazami pissutsit suli ilungersunarluinnarput, nerisassat amigaatigineqarput, Palæstinamiullu inuussutissaqarumallutik ilungersorlutik nerisassanik agguaassisunut aallertariaqartarput. من الجوع اللي كنا نسمع عنه. Kaannersuarmik toqunissarput annilaangassutigaarput. Qaartartut igeriuttakkat toqussutiginissaat annilaangassutiginngilarput. Annilaangassutigaarpulli qitornatta kaallutik toqunissaat. Uissanngullutik uppittarput ikioriarsinnaasanngilagullu. بدوخوا بقى قدامنا وانت عاجز. Israel Hamasillu sorsunneranni Palæstinamiut 90 procentii qimaasariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Qimaasut amerlasuut ikiorsiissutit inuussutigaat. Israelilli Gazamut iserfissat marsimili matuaat allaat nerisassat nakorsaatillu eqqussorneqarnerat unitsillugit tamannalu kingunerluuteqarpoq. Ikiuiniaqatigiiffimmi Gazami pisariaqartitsisunut nerisassaqartitsisut nerisassiornissaminnut atortussaminnik nunguutsisalersimapput. Tuttunniarnermi pisat qanoq amerlatigineri piniartunit arlalinnit nalunaarsorneqarneq ajorput, tamannalu maanna sukateriffigineqalersoq piniarnermut naalakkersuisoqarfimmit oqaatigineqarpoq. Tuttunniarnissamut akuersissutit arlallit tunniunneqartaraluartut pisat nalunaarsorneqarneq ajorneri naammaginanngitsoq piniarnermut naalakkersuisoqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Maanna tikillugu oqarsinnaavugut naammaginanngitsumik nalunaaruteqartartoq. Naak piniarnissamut akuersissutit taamannaat tuusintikkaat tunniunneqartartut ilaannai utertinneqartarlutik maannamut. Biologit aqutsinermilu suliaqartut eqqortumik aalajangiinissaannut naliliinissaannullu tunngavissaqarnissaat pissutigalugu tuttunniarnermi pisaqarsimanngikkaluaraanniluunniit nalunaarsorneqartarnissaat pingaaruteqartoq oqaatigineqarpoq taava. Nalunaarutinik sukateriinikkut taavalu ukua pisamik nalunaaruteqarnissaq inatsisimik malillugit piumasaqaataammat tamanna pillugu sukaterisoqarniarpoq massakkut naammassilerpagut taakkua nalunaarutit nutaat tamanna pillugu erseqqinnerusumik nalunaaruteqarumaarpugut. Sukaterinermi nalunaarutit nutaat qaqugorpiaq naammassineqassanersut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Suliassallu kingulliit inisseriarpata qaqugu atuutilissanersut Naalakkersuisoqarfimmiit nalunaarutigineqassapput. Massakkut naammassillugit suliarivagut taava suliassat kingulliit ingerlattussaavagut taava taassuma kingorna inisseriarpata nalunaaruteqarumaarpugut qanorpiaq qaqugorpiaq atuutilernissaannut tunngasumik. Inatsisit malillugit nalunaarsuinissaq piumasaqaataammat sullissivik naggat.gl-ikkut aaqqiissut nutaaq aqqutigalugu qinnuteqartut piumasaqaatinik naammassinnittut akuersissutinik erngerlutik pissarsisinnaalissapput. Ilulissat timersortarfianinngaanniit maanna piareeqqippugut tassa. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnerit ullumi Ilulissani aallartipput. Nunatsinni arnat assammik arsartartut eqimattat tallimat, angutillu aamma eqimattat tallimat unammissapput. Ilulissanilu kingullermik 2016-imi aaqqissuussisoqarpoq. Saleqqusseriaasarnerit sakkortuut. Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiat tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. GSS-imi assammik arsartartut arnani angutinilu 2010-miilli pissartaasarput. Angutit arnallu Nuummeersut siorna pissartanngorniunnermi aamma unammilluarput. Klubbilu taanna assammik arsarnermi maanna ukiuni 15-ini pissartaasarsimalluni. Arnani ukioq manna peqataasut tassaapput K-1933, GSS, NUK, GSS U20 aamma Nagdlunguaq. Angutini peqataasussat tassaapput GSS, NUK, SAK, Norsaq HC aamma Nagdlunguaq. Marlunngornermit sapaatip tungaanut unammisoqassaaq. Qanorooq tamaanga naammassillugu silassamik ilimasaarut tullinnguupparput. Arfineq-pingasuni qiteqquppat TV-p saavaniiginnassagussi Illeq aallakaatinneqassaaq. Tassanilu aaqqissuisortaap Pipaluk Egede Poulsenip aallakaatitassat qilanaartuutigimmagit Unnia nammineq kajumissutsimik suliaqartarneq assammik arsarluni arnat angutillu pissartanngorniunnerat kalaallillu atuakkiortut Parisimiinnerat sammineqarniartoq. Isiginnaarluarisiuttoq maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi, qujanaq isiginnaarassi.